t'ai cueilli des fleurs. De mes doigts lourds, ô mer, je t'ai cueilli des fleurs, pour embaumer ta robe aux rayures de flammes. Dans un jardin semé de rires et de pleurs, je t'ai cueilli des fleurs au jardin de mon âme. Parce qu'auprès de toi, lorsque je vais m'asseoir, à mes regards ravis tu te montres sans voile, parce que ta figure est brillante le soir, et parce que ton ombre a des reflets d'étoiles. Parce que tu sais dire à mon cœur tourmenté des paroles d'espoir, très douces et très belles. Parce que, pour franchir le seuil de la beauté, à mon rêve brûlant tu sais prêter des ailes. Pour payer le bonheur que tu verses en moi, et parce que je t'aime, ô belle mère infâme, une mère réjouie et tremblante d'émoi, je t'ai cueilli des fleurs au jardin de mon âme. Aux ancêtres marins. Ancêtres, ne soyez pas surpris si je chante. Si je chante aujourd'hui le Saint-Laurent amer, ce fleuve, un océan dont la fureur enchante, ce fleuve merveilleux que nous nommons la mer. Ne me demandez pas pourquoi j'aime la houle que le reflux ramène aux lieux accoutumés. Ne me demandez pas pourquoi, loin de la foule, j'aime revoir ces flots dans lesquels vous dormez. Car plusieurs d'entre vous, heureux de capitaine, partis, l'âme joyeuse et le cœur plein d'amour, se sont couchés au fond de ces ondes lointaines et dorment du sommeil qui doit durer toujours. Et pourtant, vous étiez les fils de la colline, et vous aviez connu les chants de vos aïeux. Mais l'onde vous parla, sa parole câline, mit le rêve en votre âme, et l'azur en vos yeux. Et vous avez quitté cette terre féconde, aux fils du sol, chercheurs de domaines plus beaux. Et vous êtes allés dans la vague profonde, laboureurs de la mer, labourer vos tombeaux. Maintenant, vous dormez au sein des algues vertes, aux myriades aïeux, aux sublimes marins, et seul le vent qui vient des montagnes désertes trouble vos soirs sereins. Quand le brise du large ouvre ses grandes ailes, quand, le long des récifs, la mer vient se heurter, comme jadis, quand vous étiez sur vos nacelles, on vous entend chanter. Mais quand le ciel se voile, et quand l'eau devient trouble, quand l'orage se fait menaçant dans les airs, quand le vent déchaîne et rôde là-bas et trouble vos grands tombeaux déserts, quand le flot, comme un bras qui frappe sur l'enclume, à grands coups, vient s'abattre au rivage altier, quand le doigt de la nuit vient sillonner d'écume au sinistre sentier, quand terrassé, soudain, par la brise trop forte, quelque navire errant au loin vient de sombrer à travers les sanglots que l'ombre nous apporte. On vous entend pleurer. Le marin. Là-bas, la vague est en furie. Le marin sombre dans les flots, mais nul ne voit son agonie, et nul ne connaît ses sanglots. Ô pauvre marin, ô pauvre être, et le fleuve, ce grand berceau, englouti à jamais, peut-être, sans sépulture et sans tombeau. Quand, dans cette mouvante plaine, en mourant tu fermes les yeux, te rappelles-tu, capitaine, la bonne terre des aïeux? Te rappelles-tu les collines où flotte l'âme des défunts? Et dans les haleines salines, en respires-tu les parfums?
Sens-tu, dans ton âme oppressée, revivre les secrets bonheurs de ta chère enfance bercée par les chansons des moissonneurs? Vaincu par la grande traîtresse qui va te saisir pour toujours, implores-tu dans ta détresse le calme infini des labours? Ô marin, quand ton œil s'embrume dans l'immensité des flots noirs, évoques-tu le toit qui fume dans le grand silence du soir? Nuit d'automne, minuit. Entendez-vous souffler le vent du nord sur les toitures, partout dans la vaste nature? Hélas, le voyez-vous errer? Ô nuit épouvantable, qui peut en décrire l'horreur? Les hommes ont froid et de peur, le bœuf est saisi dans l'étable. Enfants, mettons-nous à genoux, prions pour ceux qui sont au large. Seigneur, conduisez leur barge. Seigneur, ayez pitié de nous. Tous ceux qui luttent à cette heure, dans les flots et les goémons, sont des êtres que nous aimons et qu'espère notre demeure. Donnez-leur la foi du retour, Seigneur, que l'espoir les transporte et que demain, à notre porte, ils rentrent débordants d'amour. Qu'ils quittent ce vaisseau rebelle pour le foyer plein de douceur, où les ont attendu leurs sœurs, où les ont espéré leurs belles. Seigneur, maître du firmament, qui créa les ondes amères, prends pitié des larmes des mères et des prières des amants. Prends pitié des fiancés, des pères, au front inquiet, des vieillards dont le chapelet réchauffe encore les mains glacées. Le feu chante joyeux éclair dans le cœur rouge de nos poils. Venez les moissonneurs d'étoiles et les paysans de la mer. Le Noroît. Le Noroît siffle dans les zones. Il fait bien noir, il fait bien froid. La nuit jette son effroi sur les plaines pâles et jaunes. Triste, soudain, nous nous taisons et tremblons dans cette nuit sombre d'entendre le démon de l'ombre rôder autour de nos maisons. Mais la braise au poil s'attise, la chaleur monte des tisons, et près des flammes, nous pouvons oublier le froid et la brise. Dans les rayonnements que font les bûches pleines d'étincelles, oublions les peines cruelles et le mal cuisant et profond. Dans les plaines pâles et jaunes, la nuit jette un sinistre effroi. Il fait bien noir, il fait bien froid. Le Noroît siffle dans les ondes. Les morts de la mer. Il est chez nous plus d'un village, plus d'un clocher resplendissant, qui mirent leur noble visage dans notre divin Saint-Laurent. Et c'est des nôtres que le fleuve berce dans son pâle remous, nos frères que la vague abreuve ne sont pas séparés de nous. En leur tombe froide où les heures éternisent les lendemains, ils sont si près de nos demeures qu'ils entendent les bruits humains. Ils savent quand l'avoine pousse, quand les blés sont drus et mouvants. Ils peuvent, quand la brise est douce, écouter les pas des vivants. Ils peuvent voir ouvrir la porte de leur foyer. Ils peuvent voir une main
maternelle et forte, allumer la lampe le soir. Dans la maison qu'ils ont aimée, ils regardent aller et venir leur épouse, leur bien-aimé, dont le cœur sait se souvenir. Docile à leurs regrets, la brise leur porte avec l'or des couchants, les angélus de leur église et les murmures de leur chant. Et ces morts de la vague altière que le flot s'obstine à cacher, comme les morts du cimetière, dorment à l'ombre du clocher. Fidélité. Nous vivons près de ce fleuve ami, les morts qui sont couchés pour le repos suprême et que nous n'avons pas cessé d'aimer quand même, font qu'un lien éternel va de nos cœurs à lui. Admirons sa grâce et ses charmes, et sur les êtres chers qu'il nous ôte pleurons. Plus il sera cruel et plus nous l'aimerons, car les amours humains se forgent dans les larmes. Portés sur l'aile du reflux, les souffles du passé rempliront notre porte, et dans ces bruits d'hiver que la rafale apporte, nous pourrons distinguer la voix des disparus. Et vous, mère, dont le visage s'est mouillé tant de fois dans le deuil de l'absent, reconnaissant, soudain, son pas et son accent, croirez que votre fils revient d'un long voyage. Dormez, dormez, ô morts captifs d'une nuit éternelle, plus morts que ceux qui sont dans la terre, enfermés, morts de la mer dans votre tombe solennelle. Dormez. Les hommes de demain, qui si Dieu fera naître, sauront que vous étiez des hommes renommés parmi tous les marins. Mais l'onde vous fut traître. Dormez, que la brise vous porte, aux morts de notre race, les senteurs de nos champs, de nos prés embaumés, que le bras de la nuit doucement vous enlace. Dormez, dormez, le soleil lui, la terre maternelle, prépare les épis que vos fils ont semés. Dormez, ô morts captifs de la nuit éternelle. Dormez.